Aba mu bisagara za Gitega na za Bujumbura, ibintu vy'amakaraoke basigaye babahenda ngo abakuze ngo nibo bagire batambe. None abakuze batambye ga ntibakoranako, ntibakorana ngo abarenze imyaka 45 ntibakorana ko bariko baratamba, mugaca mubarekurira. Mwirinde ibintu by'abagwizatunga, agutega umutego mutoyi, wewe afise mu nyungu ziwe. Nta karaoke turemera, nta boîte de nuit turugurura, kandi ntayo tugiye kugurura uno munsi mu gihe tubona aha hafi yacu abantu bugaranye. Mucungere imipaka cyane, abantu bari ku mipaka, abantu binjira mu kinyarwanda batuzanira coronavirus. Aho muhahagararire, ni ukuri imbere mumere magabo, hanyuma dukingire abenegihugu. Imana yaduhaye ntituyimanuze. Aha ngire nshishira ku kindi ari vyarabisikiye mu ma réseaux sociaux, ngo twemeye ko ngo vaccin yinjira. Mwaraye mubibonye, Banque mondiale yatubwiye ko ishobora kutuzanira ama vaccin. Ico mucumve neza. Muri comité Covid twavuze tuti umuntu wese ashaka kutuzanira vaccin, ico twe dukora nka leta y'u Burundi, twarategekanije aho tuzoyashikiriza muri CAMEBU no muri INSP. Amafirigo twarayategekanije, mutuzanire tubike. Umurundi azokumva bishaka ko akeneye vaccin, azoca agenda yitura ababikeneye, bamutera urushinge, bamutera iyo vaccin ku bushake bwiwe. Mugabe bizomushikira ntazobaze leta. Leta rero ntiyavuze ko igiye kuzana vaccin yo gukingira abantu, yavuze ko leta nk'umuvyeyi abifuza bose ko badufasha vaccin. Ni ukuri mbere baradukunda, turabashimiye, turabakengurukiye. Nibatuzanire iyo vaccin tuyibike, umurundi azoyirondera acagenda babwire ati nimuntere agashinge, bace bamutera. N'ukuri mbere mugabo ntazogire icyo abaza leta kubizomushikira. Kandi n'uwo azotuzanira iyo vaccin ntagire urufaranga na rumwe asaba leta, nta na rumwe. Wewe arazana agashikana kuri aéroport, tugaca twakiye, tugaca tumwandikira n'agakete ko kumushimira ko wakoze cane. Mugabo ntagire ikintu na kimwe azosaba leta. Nivyo twize mu nama y'ejo. Mutange message neza, ntagire baza gutangira kubikoresha. Mugabo abajournaliste nabo yeca bandika ngo leta ngo iremeye ko vaccin, ngo abarundi bavaccinwa. Ntavyo twavuze. Umuntu wese azovaccinwa ku bushake bwiwe, kandi leta nta mafaranga izoshira mu kugura amavaccin, eka nta na rumwe. Ushaka kuzana wese nazane, hama tubike. Uzoshaka kudufashisha wese azane, tubike. Hanyuma uzoshaka wese yumva ko n'ubundi birirwa baragenda kwivaccinisha za Nairobi, birirwa baragenda. Uzoshaka wese nazosubira kuza kuriha iryo tike, azoca agenda mu bushikiranganji bw'amagara y'abantu bamukingire, ko tuzoba tubifise ngaha. Nivyo twaraye twemeje. Rero ntagire utubwira yuko twaraye twivuguruje. Ntitwivuguruje. Nta muntu n'umwe akuzanira imfashanyo ngo yanyu, na cane cane nyeka abana bivuze kubera ko tugiye gushigikira n'abagira baze kudushigikira kuri wa munsi mukuru tugiye twimirije. Imana ibahezagire. Hari ibindi bimaze iminsi bisirikira mu by'umutekano. Wari abantu baje gukubita umuziki, baje gukubita umuziki bavuye i Rwanda. Nta muntu aza gukubita umuziki mu Burundi tuzemerera avuye i Rwanda, kandi biyugaranye nawe tuzemerera yuko aza gukubita umuziki i Burundi avuye i Rwanda biyugaranye, ngo atuzanire akarambaraye. Twe tuzosenga nk'abarundi, kubera ko tuzi neza yuko ibya coronavirus mu gihugu cyacu tubibona neza. Mugabo ko haza abandi bavuga butumwa bavuye ahandi ngo baje ngo kwikorera iwacu, wapi. Reka tubanze dusenge ya Mana yacu ya kamere yacu. Abo bane bagira batuzanira imana ivuye ahandi, banze tube turabarindira bukintu tube turatenyeye ikiza coronavirus. Rero ngire ndahicara ndabasabe, inyigo zose zafashwe na leta zibishije ku bushikiranganji bw'amagara y'abantu, ni ukuri mbere zongere zikurikizwe. Les dispositifs zo gukaraba ku masengero anakoranira abantu bose, numva nsubire kubona byasubiranye umurindi nk'umwe twatangurana. Murazi ko twagize ikibazo mu mwaka uheze mu kwezi kwa mbere, kubera abanyeshuri baravuye mu buruhuko. Diaspora yaraje, ni byiza cyane, turashima. Mugabo aha mu nyuma turashobora kugira ibibazo. Ndabasabe. Mukurikirane cyane bimwe byo gukaraba, kutaramukanya, byose mubishyiremo akariro kenshi, bongere basubire ku murongo nk'uko twari tumeze bwa mbere. Ndabahamagarire n'ukuri mukigire igikorwa cyanyu, mwongere muhimirize abantu kuza kwipimisha. Babapima ku buntu, ntacyo babasaba, abantu baze kwipimisha. Mwongere muhimirize n'abantu, nk'ugira afata urugendo avuye i Muyinga aje i Bujumbura, ntacyo bimutwara abanje kwipimisha, akabanza akaraba amagara yiwe, ntacyo bimutwara. Ugira afate bisi abanze yipimisha abanyamagara yiwe. Muri icyo gihe tuzobona yuko abari muri bisi bose bipimishije, kandi azoba ariko arakingira abandi, azoba ari muri wa mugambi wa nyiricubahiro yuko sinandura, sinanduza, ndakira. Niwo mugambi azoba arimwo. Uwugira afata urugendo avuga ati: "Reka manze kwipimisha nabo amagara yanjye." Ni byiza cyane, azoba ariko arakingira abandi, kuko twese turakeneraniye.